teman-teman, nama aku Elsa. Halo teman-teman, nama aku Dia. Aku mau buka Telur Elsa. Aku dapat Vito, Olaf, Monster. Ini monsternya, ini dia monster. Ayo buka yuk. Buka. Tak. Ya tak. Jangan sampai dia. Elsa. Ini tenten. Tuh Elsa teman-teman. Tidak bisa tanganku. Ini sama Vito. Wah, teman-teman. Dapat ini ya teman-teman. Wah, aku dapat cincin Elsa. Dapat cincin Elsa. Tanak lagi. Apa ya? Ini lagi. Lagi. Aku dapat cincin, dapat temu Vito. Terima kasih teman-teman tonton aku. Sampai jumpa. Terima kasih.